Happy birthday, Rachel. Happy birthday. Happy birthday. Many more birthday to come. Tagal ka tagdaghan, pangang katuigan. Tapos yung pinapuli na Keep yourself always a good health. Ang amping mo diha tanan ng good health, tapos padayon sa imuhang pagkamaayo sa amoa. Birthday, Dods. Amping dara, Dods. Happy birthday nang salamat sa tanan. Good health. Ano po ko ah? Nabasa ko ah. 50 birthday. 50 years of golden years. Oh, golden. Oo nga, no? Happy birthday. birthday, Mano Rochelle. You're so amazing. Just the way you are. Happy birthday Manang. I'll pray to God na bigyan ka pa ng maraming April 16 sa buhay mo. And please keep this 3H in your life. Humble, healthy, and happy. Ay Manang Cheng, happy birthday. Na-miss na nako imong tiil. Tiil sa manok. I know na-miss ko nimo, I miss you too. Amping parming Manang Cheng, love you. See you soon. Happy birthday. God bless you always. Ay Nang, happy 50th birthday day Nang. Bilis ng panahon Nang, no? Parang 2011 to 2012. Magkasama pa tayo sa Mandalo yung dato ba? Tayo nila Rex. Tapos natrabaho pa kami doon. Ngayon, 2025 na. 50 ka na pala. Parang 30 years old lang mo eh. Tapos ngayon, eto, may anak na ako Nang. Wish ko lang Nang na patuloy mo lang yung napakabuting tao mo Nang, lalo na sa pagtanggap mo sa mga kahit di mo naman kamag-anak. Yun lang nangangano ko Nang na patuloy mo lang yung pagiging ikaw Nang wish na ko nga ang tatagaan pa ka ni Lord of taas pa nga kinabuhi Nang, huwag ka nang kalakasan sa pang-araw-araw ni mga ginabuhat Nang sa kinabuhi Nang. Good health na perminti Nang, o ipadayon to yung day 1 Nang, kay marag ang day 1 ni mo ba, sige lag day 1 di na maabot og day 10 hanggang day 30 katong balik alindog program ba, sige na lag day 1 dapat Nang yung mo dito maano Nang, mahuman ni mo ang challenge ba, nga 365 days challenge yun na siya dapat Nang. Walang to Nang, karon Nang na akong baby Nang, si baby Maiko Nang. Hello po dadudes. Puhon Nang, makita na ni mo ni siya puhon Nang pag muli minimiya Nang. Yun lang Nang, I miss you Nang, at happy birthday Nang. Bye-bye. Happy golden birthday, Manang. We love you. Happy birthday, Dadudes. We love you.